Салам-маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Вай тахана юха а цхьаьнакхетар нисделла. ТӀаьххьара вай дина долу къамел гергарлонах лаьцна дара. Гергарлонаш вайна ма-хаъара цӀийца доьзна а ду, цӀийца доьзна доцуш гергарлонаш а ду. Вай билгалдаьхнарш цӀийца доьзна доцу гергарлонаш дара. Уьш 30 хьала ца кхоччуш ду вай нохчийн къоман. ХӀун маьӀна ду церан, хӀун декхарш тӀеэгадо, хӀун жоьпалла тӀедожадо, хӀун ладамалла ю церан аьлча, вай хьалха а дуьхьалчу къамелехь кхунах лаьцна дуьйцуш долу хьахийра, Далла гергахь гергарло Ӏаламат деза хилар, Ӏеламнаха хьадийцарехь, гергарлонаш хедош верг кхераме а волуш Далла гергахь, иштта деза ду муьлхха а гергарло а. Ткъа цӀийца доьзна доцуш долу гергарлонаш, иза Дала вайна делла совгӀат ду, доккха совгӀат ду. Дуьненан дахаре диллича, Ӏаламат чӀогӀа маьӀна долуш, хазалла йолуш шатайпа хӀума ду цӀийца доьзна доцу гергарлонаш. Царах вай хьалхалера къамелехь билгалдаьккхинарг лулахо, доттагӀо, хьехархо аьлла, оцу кхаанна тӀехь сойцура вай. Ткъа иза шадерш а цкъа шуна довзийта лаьа суна. Уггар хьалха хӀотто дезаш дерг зудийн мар я цӀийнан да, хӀусамнана ду. Ахь ойла йича, Ӏаламат чӀогӀа ладамалла йолуш, кӀорге маьӀна долуш, тамашийна ца хилча йиш йоцуш, хаза гергарло ду и. Нагахь санна дог-ойла цхьаьна йогӀуш йолуш, вовшийн муьтӀахь хьанал дахар дӀакхоьхьуш долу мар-зудий, цул деза кхин хир дуй техьа аьлла, гергарло ду цӀийца доьзна доцу гергарлонаш юкъахь уггар лакхара тӀегӀан тӀе хӀотто йиш йолуш. Ткъа цул тӀаьхьа хьаша бохург билгалдоккхур ду вай. Хьаша боху дош вай шира маьӀнехь лелаш ду. Муьлхха а чу веана волу стаг, юьртара валахь, кхечу юьртара валахь, хӀета-вуьта а, иза хьаша ву, цунна и тӀеэцар, цунна хьошалла дар, иза цхьа кӀеззиг йолу ханца чекхдолуш хӀума ду. И хьаша юха кхочу ца кхочу ца хаьа вайга, ткъа шолгӀа маьӀна хьаша бохург иза ахь лелош долу гергарло ду. Иза кхечу махкара а, кхечу юьртара а хила тарло, хьо дӀа а воьдуш, и волчу, иза хьо волчу хӀусаме а кхочуш, иштта юкъера маза ца хадош дӀакхоьхьуш дерг, и шолгӀа маьӀна долуш гергарло ду хьаша. ДоттагӀалла ала цунах йиш яц, доттагӀалла мелла а оцу хьаша бохучул уллера кӀорге маьӀна долуш гергарло ду и вай дийцар. Захал, стунцхо, бажа, кхин, цхьана нанас даккхийна ваша я йиша, юьртахо, десте, ненан мар, мер, бер, стеча бер, нуц, нус, марзхо, эмгар, уьйрхо, Ӏамархо, кхиъна да, нана, кхиъна бер. Иштта хӀара 25 гергарло ду аса тидаме дуьллуш билгалдаьккхина, шуна довзийта лууш. Кегийрхошна къаьсттина пайдехь къамел дора, Дала мукъалахь. Баккхийчарна тидамера долуш хуьлу, цхьаволчунна кхин башха бала ца хилла, оцу хӀора гергарлонна маьӀна, декхар, жоьпалли а кхин ойла ца еш хуьлу, довзийтарх баккхийчарна а новкъа доцуш къамел ду вай хӀинца долийнарг. Ткъа хӀорш а хӀора гергарло цхьацца даьккхина дийца а вай кхин хьашт ду аьлла суна ца хета, хӀорш цхьа наггахь доцурш дойуш ду, дуьххьал дӀа тидамера долу-кх вайна. Масала, суна цхьа пхи-ялх иштта билгалдаккха луур ду. Да, цхьана нанас дакхийна, я ваша хуьлийла, я хьан йиша хуьлийла иза, цуьнан орам, хьоста вай дин исламехь ду. Аса цхьа гочдина жайни тӀехь дешша, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, тӀевеана цхьа бусалба стаг хилла, цуьнан асхьабех валахь, вуьшта вовза-везачех валахь, иштта цхьа зуда ялийна, ша ялийнарг, ялийначул тӀаьхьа иштта гучудаьлла, иза ша цхьана зудчо даккхийна хилла шаьш аьлла. ТӀаккха и хьан йиша ю-кх аьлла, шена элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, хаийтинчул тӀаьхьа, цо и загӀло оцу сохьтана хадийна, дӀадаьккхина. Оцу цхьана масало гойту вайна бусалба динехь мел деза ду и. Ткъа вай дахарехь баккъала а оьзда нах дӀа ца кхехьа йиш йоцуш, диц ца йиш йоцуш лело а дезаш, хьуна хьан нанас вина санна ваша валахь а, йиша елахь а, уллора стаг ву-кх и, цхьана нанас дакхийна ваша я йиша бохург, иштта маьӀна долуш хӀума ду. Десте боху гергарло хьаэцча, десте аьлча вайна оцу сохьтехь коьртачу сурт хӀутту, и десте мелла а кӀоршаме а, юкъаметтиг а шен оцу мера берашца гӀоьртина а йолуш, хьасена а, хьаькхна а йоцуш олий сурт хӀутту вайна. Амма иза иштта дӀа массанхьа даима а хуьлу бохург бакъ дац, суна дукха масалш хаьа. Десте ненал башха цхьа а тайпа а юкъахь башхалла йоцуш, дика чекхъяьлла, елла дӀаяллалц нана хилла дӀахӀоьттина дестеш. Масала, суна АтагӀахь сан гергарло лелош болчу цхьана доьзаллехь, сан оцу накъоста дуьйцу-кх, шайн десте ненал сов езийтахьа аьлла, марзо ма яра шайн цуьнца. Иштта чекхболуш дукха бу десте. Десте яра аьлча, и вайна хӀуттуш долу дукхахьолехь сурт жимма харц сурт ду. Ненан мар боху гергарло, кхузахь жимма вай цхьа тидам тӀебахийта беза, ненан мар хилча, цуьнца юкъаметтиг лело ма еза, амма вай дайша олуш хилла, нанна тӀехь маре ваха мегар дац. Оцу и лелош долу, ненан мерца лелош йолу юкъаметтиг иштта цхьа дукха тӀех сов чукаре а доцуш лело езаш, вай Ӏадатца, вай вадца нохчийн къоман иштта ду. ТӀаккха стечу бер иза, оцуьнан маьӀна нагахь санна кхеташ дацахь, хьан бер а доцуш, ахь ялийна йолу хьан хӀусамненан кхечу дена дина бер ду и. Айхьа лоруш йолу хьайн хӀусамнанца болчу ларамна оцу берашца юкъаметтиг латтаяр, иза хаза ду, товш ду. Нуц бохуш дерг, и гергарло кхин дийца оьшуш хӀума доцуш, цуьнан маьӀна хьаделла, вайна массарна а девзаш ду, нохчийн кица ду, ненахой, стунцхой ца леринарг стаг вац олуш. Оцу кицано кхоччуш маьӀна до, цуьнан ладамалла хьайоьлла вайна. Эмгар, и эмгарра, и действие санна, кхолладелла цхьа сурт ду вай, эмгар аьлча, юкъахь ца тарлуш, цабезам даг чохь латтош, марзо йоцуш, дера и меттигаш ян ма ю. Зудчунна тӀеялийна йолу зуда, иза цатам хуьлуш, цкъа а кхин барт ца хуьлуш, чекхдовлуш меттигаш ю. Вай цхьа дийцар ду, вай цӀера догӀуш, махкара догӀуш, вай къам а готтара чӀогӀа ахӀен декъахь йоьлхуш, ма къемат де ду кхохь, ма къемат де ду, ма ирча де ду кхохь бохуш хилла цхьа зуда, цунна уллехь Ӏачо аьлла, хӀара-м къемат дехьа дацара, къемат де дара суна тӀехӀоьттинарг. ТӀаккха и зуда цецъяьлла, делахь хӀун дара те кхул чӀогӀа хьуна тӀебеана бала къемат де аьлча, дера дара суна тӀе зуда ялийна де аьлла. Иштта ца дезаш хуьлу зудчунна тӀе шена тӀе зуда ялаяр. Амма ас хьалха ма-аллара, кхин маьӀна, кхин масалш а дукха ду. И зударий вовшашца мага а мегаш, тарлуш, чекхбовла меттигаш чӀогӀа дукха. Иза гӀиллакх, оьздангалла гойту. Масала, тхан юьртахь, ас цхьа масал далор ду шуна, зудчунна тӀе зуда ялийнера, и тӀеялийна йолу зудчуьнца лелош долу оцу бухарчо гӀиллакх, оьздангалла, даггара марзо, цхьа а моттаргӀанаш а йоцуша, шо даьлча, хӀинца а гиххошна дага а догӀуш долуш хилла хӀума ду иза, ша кхин ца Ӏа хӀокху хӀусамехь, ша дӀайоьду аьлла, цӀа яхара и зуда. ХӀунда ца Ӏа аьлча, хӀокху бухарчу хӀусамнанас шеца лелош долу гӀиллакхана шена эхь хета хӀокху чохь кхин зама яккха аьлла. Иштта меттигаш ю. Кхин дӀа хӀокху гергарлонаш юкъахь кегийрхойн ца девзаш дош хила там бара уьйрхо. Уьйрхо бохург хӀун ду? Иза дог-ойла хьоьца цхьаьна йогӀуш, шу шинний дуьненан хьежам цхьаъ болуш, иштта ахь лелош долу гергарло ду. Хьехархойх лаьцна вай элира, цкъа Ӏамархо оцу хьехархочуьнца дӀалело дезаш долу гергарло санна, оцу шен Ӏамархо цуьнца юкъаметтиг латтаяр, иза хаза гергарло ду. Кхиъна долу дай-наний, кхиъна долу дай-наний оцу шаьш далийна долу, цхьанхьара хьалакхиъна долу бер, шайн бер и долуш санна дукха а дезаш, цхьа а тайпа иза шаьш далийна хьалакхиош дара-кх аьлла, цунна эшам мискъазарратал ца хуьлуьйтуш, и ойла шайн даг чохь ца латтош, иштта чекхбевлла Ӏаламат дукха меттигаш ю, нах бу, оцу беран цкъа а, цкъа а хӀара сан дай-наний дац-кх аьлла ца хеташ, и Ӏаламат бусалба дог долу саг, вай нохчалла йолу саг, цара дӀакхехьа дезаш хаза гергарло ду иза. И бераш ша далийна дуйла хиъча а цхьана агӀор хаам бой, лула-кулахь хозий а. Иштта далахь а, муха далахь а, суна хӀара да а ву, суна хӀара нана а ю-кх олий, иштта сацам а бой ша-шена чекхдевлла бераш меттиг а ю. Иштта доццу кепара хӀара кхидолу гергарлонаш вайна девзаш ду. Кхин шуна хьема ца бо аса. Ӏодика йойла шу, Дала диканехь гойтийла вай.